Roklangso along APHLC asong ahin pen che-osi vote kehang amei kangnipon. BJP, Congress, ASDC asong pen che-osi don 30 sose ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdun. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha kethom Chinthong constituency keparlo Roklangso polling station along APHLC asong ahin pen vote kehang amei kangnipon. Bangso amei along Sonjoy Ingti ahin pen mei along chariponsi kevangji MP kilik along ongdung vote pen kepahaiponji aphan pura chingki chethanpon rinti. Sonsi pining 2024 aningkan MP kilik ahut ke Roklangso PS along abangke Sar J I Kathar si haivekpo puta ningjepon. Lapen ke ex APHLC candidate Sar M Teron alangli BJP along kedun abangke Chinthong along APHLC asong ke thangnat kenahok ta ave pusi Chinthong APHLC asong along Secretary Chandra Teron ahin pen ningjepon. Bangso amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun akehai Habe Lijang, Longki Timung lapen Chinthong Constituency Committee Secretary Chandra Teron atum chetongdun pusi mesen pen mei pachunpon. Dongkamukam pen Jonas Singh Rongphar report, Time News, Diphu. Abangphu si dak nang-join dunlo lapen konat arong lo than pachini tha te. Jasemet pet dak pini Roklangso a polling dak Chinthong constituency keparlo along ongdung 40 above house adon, don 40 sose adon atum prekjam rat chari asong along, rat chari asong pen dak APHLC asong along nangchepa-okdunlo. Lapen nelitum kachingki kachethan along pen nelitum kachini ke alanglitum development amen pen le labangso APHLC along kevang kali, alanglitum akar-i ke Hemprek. Lapen inglong arat chingthur nangji lapen inglong akhei jokvan nangji lapen Sixth Schedule ingtang nangji pu ajoine si alanglitum National Party along che-osi dak APHLC Regional Party along nangchepahamphangdunlo. Lapen ke ASDC atum ta methang asong aphan chiki un-elo pu chemathasi non rat kachitu muchot lapen kehaiji angring kethetan APHLC asong along si vanglo. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Chinthong a-CC a-committee penlo lapen nelitum LAC committee pen nelitum alanglitum aphan dengbot pamelo lapen alanglitum aphan ning pathito. Jasemet pet pen penang an atum ke non la symbol lo la kisi kedokok aphuthak kemanghu do, laso aphuthak klardak pen than pachini tha te. Oh, la kisi abangke non abangke kechengsi ke aphan ke toss arjanlo, seta BJP arat chari asong atum alangtum chechini pamelo, nelitum ke non apho election ke haihelo. Haihelo pu chini pamesi alangtum Himanta Biswa Sarma abangke GSP asong, lake dak Karbi Anglong ke ave, lake Kokrajhar. Kokrajhar alongsi labangso party do. Bonsitame dak APHLC atum ke toss arjan pu chinilorsi alangtum hala registered party mati di GSP atum ke. Lasi latum aphan ke dak Karbi Anglong along vandetsi nelitum APHLC arjan abang nangpacheraidetlo, latum aphansi pekdetlo. Lake nelitum bidi kanglim kalilo, lake theklorlo, lake APHLC aphan nangpanahokdunji aphan. Seta non aphi nelitum aphan nangpi ke kisi arjan. Lasi BJP arat chari asong atum jong hele bor-i seta non ke Karbi Anglong atok ano arat ta non ke lulelo. Lasi nelitum apor adopiklang, nelitum chethanbomlo lapen non ke kachinisi kong non ke kisi arjan si APHLC atum ke a-symbol lo puke manghuhelo. Lapen kisi arjan alongsi jokvekpo, kisi arjan pen jokpo lapen J I Kathar alongsi dampo lapen J I Kathar ke haivek chaipo lapen kehailo pulo tangke Karbi Anglong akar-i thektik, labangso komantu arni pen kar-i thektik a-Hemprek ke lake ningkan hini kethom angbong mesi palongdunlokpo. Lake rat aphan nelitum pen non pen ta than lamchak pilo lake. Kedamtang Amser apathu aklam along ladak APHLC asong along atum pen BJP asong along kejoindun penang an bang 200 sose kejoindun do pu labangso aphuthak ko-an ahoklo, than pachini tha te. La kedamtang ladak Amser ahithi along BJP atum mass rally kapado along alanglitum lasonlo kachopindak je nelitum APHLC asong pen sitame bang 200 bak do si alanglitum kedun pu pachethanglo kama tidi. Lasi lake thekdak alamlo. Nelitum Chinthong arat atum ke chinilo. Bang 200 kali, only bang phli pen lake kedun. Nelitum APHLC asong pen abang. Seta alangli kedun atum sitame nelitum Chinthong along kedo APHLC atum aphan akanhok thangta ave. Thangta ave athe neli pudampo abang lalo, alanglitum kedamtang arni sitame keklem kedam pechenglok ajat along sitame alanglitum aphan akemesen pu thekdam longle. Lasi alanglitum ason nelitum asong pen kekat abang ke me-olo. Lake nelitum CC committee pen chenglok, lapen kaprek kaprek a PS president secretary atum sitame kachini atum an ke aning si kakarong thulo. Alangli kedun joi aputhak ke. Alangtum labang phli kedun atum kedun aputhak ke. Mane nelitum ning oi thangta avelo. Lake la nelitum party ta kipi pu ansi nelitum abang ke kachingvai thulo. Alanglitum nelitum asong along dotik ahut nelitum aphan nangpasiksak dun, nangkechut dunso. Alangli ke kaita kaningje ke lalo, Angtong sir pen J I Kathar sir chi-un-e pulosi kaningje ke mati. Mane kaningje athe ke lalo, mane kosonsi kapachipri ma abidi si alangli keriri. Nelitum CC committee aphan ta kosonsi kapachitur phone ma pulosi alangli abang ke abidi keriri. Puvoiphit sitame nelitum chinilo, amatsi logelok ama pen APHLC CC committee along pen abang ke alangphan thengplotlo. Thengplot pen aphi abang ke alangli non vangbom vangbomlo, non abang ke dodun choklo. Lasi Chinthong arat aphan sitame neli laso message mate abirta kepachini kangtung abang ke lalo, nanglitum alanglitum dunjuilo. Pura ilitum APHLC Chinthong along abang ke avedetlo pu. Nanglitum nanglining biri, athe dak nelitum non mat ke arjap thiplang, lapen kevangjilang arni sitame arjap thippo. Lapen akehai ilitum Karbi Anglong a CM kaningje tekang la dothulang, alangli kaningje ke lalo, Chinthong APHLC ke achili achela ta avelo pu mati di. Alangli news ta theklongledet bon arkom, alanglitum bibe aphrang tarik 4, halaso arni ta nelitum joining program denglo. Hadak Rongjangphong, Klimchari apathu klam along. Haladak nelitum kedeng along sitame Pattimuka arong pen ke pura mane arong apensi BJP atumsi nelitum APHLC along vangdetlo. Lake theklongdaklo. Lapen ason thaksi do-olang. Pini ason ladak ta don 40, don 30 ke BJP pen atumsi kevanglo APHLC along. Lapen ason thaksi penap sitame vangpo. Lapen ason thaksi penapdik sitame dolang, kevangjilang. Arnivangsi nelitum along kevang. Lasi kedam neli kethekdam along pen langdam pulote kedamtang arni, ha Prodip Rongpi arni pen sitame akehai Doctor Tuliram Ronghang, ilitum a CM lo dak Karbi Anglong along, alangli ke lam chubai loksi dak Chinthong arat atum aphan ke nangkethan tekang. Halaso arni sitame Prodip Rongpi aphan ta pu-olo, mane election apor lo pulote next ke lalo dei, PWD EM pusi kachechak tekang ke. Sita pipe ke mati. Lasonsi nangchubai bom vangbomlo, non pu anta alangli kachubai abang ingtontelang. Lasi non abang ke Chinthong arat atum sitame re tanglo, athe ilitum kachinghon sai Sar J I Kathar, alangli nangkethan acho acho alam lapen ahok ahok alam nangkethan varet ajok, non abang ke Chinthong arat atok rong atok ano arat atum sitame re tanglo. Apotsi non ke alangli jonghe le chubai alam, dak jonghe le helicopter nangpangjar, penap hum pharo le nangpangjar sita, Chinthong pen abang ke MP election ahut abang ke J I Kathar sir si haivekpo. BJP la Amarsing Tisso akehai Article 244(2) pu bola di, alangli ke dak pen ke remponvekpo. Lanchon. Ai kedo aputhak than pachini thate. Pini ladak Chinthong constituency kaparlo Roklangso PS along mass joining program kedeng pon la APHLC mate Cheroktok Amei mate APHLC party pen akehai J I Kathar aphan vote kehang amei along pini dak bithek ke mass joining pusi pulo. Pini ladak bithek koi ke ladak BJP atumsi nangkejoin dun ke-onglo, lapen Congress atum ta dolo, lapen ASDC ta dolo. Lasi pini ladak don 36 ahemtun atum pini dak nangchepi-ok dunlo. Lapen dak Roklangso PS ke alangtum haivekpo pusi nelitum aphan sitame pachini chotlo. Tangte sir la BJP atum non kevangbom mane latum rat along keponji alam avedetlo. Apotsi la skill development amen pen, Orunodoi scheme, mane ke hemso amen pen, mane ke hala patta pensi latum campaign bom. Lasi latum bahut longlelo lapen netum rempo pu chethek lorsi alanglitum lahai issue rong dam pensi lahai non akimi aphrom tangho, akimi amen nangponpo tangho, nanglitum la Amarsing Tisso aphan pi haidetlo pulo tangte non nanglitum aphan account along la Orunodoi asoni tame ba apoisa tame 1250 atangka ke achiklo ajon tin nangthap piverpo pu akehai Tuliram Ronghang sitame along tin amei sitame alanglitum ke la Orunodoi, Orunodoi loksi kaningje. Lasi rat atum manghu nangnelo, Karbi Anglong arat atum sitame alanglitum ke la development pen loksi rat atum aphan pamanghu, lasi non thoi ke lik MP election ahut ke rat atum pamanghu helo pusi nelitum ke ningthek. Lapen haivekpo pusi nelitum ke ningje thek. Lapen constituency la pini dak Roklangso PS arlo pini la APHLC along nangkepok atum an sitame alangtum dak jakong korang nangpidunlo. Lapen ladak ta haivek pusi nelitum ningje thek. Aphrangsi nangmen than pachini tha te. Neli men Harsing Teron. Nangli aphrang ke nangli BJP alo asong alongsi keklemdun pusi arjulong. Ante nang kopi aning kachethe pensi APHLC asong along kejoin lo than pachini tha te. Mane labang lason iklo ho. BJP sorkar ruling abangke along tun along le than ta development mukha pusi than iklo. Amat neli ta do kedodun olo. Ta non abang ning dokdedetlo. Development lo ke epok rengvok aphan kali, rat ke thi-ang ateng lo. Amatsi neli along chematha thu long ton. La longri longpat, state mukha, Sixth Schedule mukha, lahai nangji mo Karbi atum ke kalite virdet pu ajoine si neli BJP pen che-obupsi, arpu pen che-obupsi, pu isi asong alongsi chepa-okdun iklo. Lasi pu sar atum kadokave le pini neliphan nangdengpon iklo, amatsi klemdun rapet pusi ningthelo. Nangli BJP asong along kopi arpusi klem ikbom lo? Dak Roklangso along Vice President. Vice President. Harong along ta BLC Secretary. Nangli BJP along dobom ahut ladak Roklangso a PS along lo ladak kopipi asonsi development kevan iklo than pachini tha te. Development mukha ke hala lang, pini JJM alang isi van iklo. Pen Rongkerset isi vanlo bong. Penang. Lahini pen neli thekdun iklo ke. Tovar haihui? Tovar ave. Ave, lahini pen. Ta.